E kui, kui na wai, kui na wai ni mala, bilibili sa mai riri. Dredre, bilibili, kui, kui na moto, yali, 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 siwa. E kui, kui na wai, kui na wai ni mala. Ni bula, na yacaqu o Nimilote Naisaratabua. Namaki au mai na 2 ki na 6 na veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Rogo mai na veiyasana kei na veivakarautaki ni Dreko Malolo ena Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Qai namaki au kina. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Nuitaki ni oni marautaka na nomuni kidavaka na yabaki vou. E sa vakaraitaka na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ni veisiga ni mataka nei Viti sa tiko ena ligada na lewe ni vanua taucoko. E kaya ni da sa tekivu lako curuma oqo na gauna bibi duadua ki na itukutuku ni noda vanua. E vakaraitaka tiko na itukutuku oqo o Bainimarama ena nona tukutuku ni vakanuinui vinaka ni yabaki vou. E sa tekivu oqo na kena marautaki na yabaki vou oqo na 2014. Sa vikai ena kena sa vakayacori na marau ena veivanua eso ena veiyasai Viti. Ena bogi era a tavaka kina na yabaki vou ena koro turaga e Suva e 1000 na lewe ni vanua. Oqo ena kena vakayacori na soqo ni street party ka vaka kina na vale ni veivakamarautaki eso. Tomani tiko ga na vakasaqaqa me baleta na waqa ka yali tiko ena wasawasa volekati Oneata. Na waqa vulavula oqo e a biuti Lakeba ena 3 na kaloko ena yakavi enanoa, ka dodonu me yaco ki Oneata ena veimama ni 4. Ia se yali tiko ga ena gauna oqo ka tomani tiko na veivaqaqai. Ki na qito, ena laki tomana na nona qito rakavi mai Varanise o Akapusi Qera vua na timi ni Toulouse. O Akapusi Qera na cauravou ka kavetanitaka na noda timi ni Flying Fijians. E lewena tu na matatimi ni Gloucester mai Igiladi ena sotasota ni Heineken Cup ena loma ni vitu na yabaki. O Qera e se matataka oti na noda matatimi ni Flying Fijians vaka 35. E sa mai yaco e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Me nomuni na marau ni yabaki vou oqo, ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Watisoni Delai. Namaki au mai na iwase ni gauna vakarautaki na Lali ni Yakavi, mai na 3 ki na 7, ena Moniti ki na Vakaraubuka, ena Bula FM, naba dua ena sere.